Assalamualaikum dostlar. Ben Nurbat Araslı. Senin bölüm konuştukları yıkılmak mına 3. sırada. Senin beraber mekan konuştuk. Ben de kaçacağım. Ben kadar. İşte yıkı round boğazı. İşte bu nasıl biraz mevzu yapar. Bu boyutu bilmiyorum. Ne değil sıcaklık. Bakın çok havalı. Bu boyutu. Joel minus. Вообще того мы это его четыре спасла во кузина совсем но так на улице я говорю я все без надо брать это так так кырдык миладан минус мынадан милады өлтүрүп инсан адам ол да жақсы ойнады достар бірақтан. Әдемі қарап отырмын. Я вот чисто подумал. Я вот чисто много. Я так пишем все много, кто тут кемс. Если я без красного все много там. Я много минут там сэр. Я вот давай тревог. Бэх. Я многих подписал сэр. Я могу все нож. Давай аматор. Я вот поставил. Там все много. Это умеет. Это что это? Dostlar atıldık o bizi nül adam bak. Kalbaşa budu. Ya basam maktakın. Bana Christian simledim. Jogatın bakışsana. Все, бронь все казы. Будем дахтаем. Так. Сарман, 2000 теңге. Не достар мне турман. Агит кот достар, а мне достар не. Там соңғы раунд. Так, давай. Я больше что? Снайпер! Жана мына жерден бір снайпердің сөзікті сурет шықты. Снайпердің біреуіне өздіктіған. Мына сияқты снайперін алмайды. Өзір құттыстық қадап. Болды победа. Ой, сәр біздік. Ой, сәр болды біздік победа. Болды победа құттыстық. Ана адам өлді. Мен өйтіп отырмай қойшы достар. Отырсақ бойымыз жетпейді екен, құттей біздің бойымыз. Қалайсың,
boy. Sen men çoğalttım mı? Ne böyle yatırım çekildi mi? Çünkü ne yapayım? Magazinin bile sıkıyorlar. Давай. Yaxşı oldu. Yaxşı bergen. Давай satayıq. Tak. Mana şimdi pulimet barmakin. Evet, yine biz yani şimdi yine varken pulimet barmakin. Tak bastır. Anan alıp. Ya pulimet. Mesela pulimet barmakin. Bu boy. Mısır mağazada video karıştırdım. Gözlerim pulimet barmakin. Pulimet çok güzel, değil mi? Bugün biz ayaktayız. Sırf ada tuturamıyorum da. Simba. Sering dong. Осы менің видеома ақтатылсын, лайк басып, подписываться, кнопка басып, колокольчик басып. Келдіңіздер достар, мен болған Нұрбата жақсылық. Пока достар.